Te voy a desbloquear una nueva necesidad que no sabías que tenías. Gracias Ninja por enviarme tu nueva Crispy Microwave. Este cuenta con 3 funciones: Fusion Crispy, Microwave y Air Fryer. Es toda una locura tener 3 productos en uno solo. Ninja te regala más de 150 recetas para que dejes volar tu creatividad en la cocina. Y como en esta casa no dejamos pasar ni una, los vamos a poner a prueba ahora mismo. Y como era de esperarse, Ninja nunca me defrauda. Quedaron súper crujientes y deliciosos. Cuando tú tienes una familia grande, electrodomésticos como estos te salvan la vida. Definitivamente que el microwave tradicional pasó de moda. Los niños siempre te dejan saber que les encantó.